Like. Subscribe kalo like. Hello. Hello. How are you all? Hello. Mengoya. Mengoya. I love you. I love you. Today I'm going to teach my son our own dialect Bible verses. Naha jate. Naha jate. I hangke ngohlak. Hangke ngohlak. Nyüo tamtüoh. Nyüo tamtüoh. Hüyange. Hüyange. Aope. Aope. I. I. Lungmei ne. Lungmei ne. Menglak kei. Menglak kei. Iye. Iye. Tüopa. Tüopa. Taitüolak. Taitüolak. Youngwanpa. Youngwanpa. Ünyi yompa. Tao. Tao. Hanghi meu. Hanghi meu. Yetoi. Yetoi. Yenalak. Yenalak. Tao lai hem. Tao lai hem. Taphei mepu lüm. Taphei lüm. Tüokhei teman-e leppu ja ne nahalan te hatüo kia Konyak teman ünyei ne teman language common teman hatüo Bible yong mei teman-e nyüo tamlak hanghi ne jiapoi, hangne shepu ne mengpa iman jing foundation ampu nyoi jing me teman shekolan ünyei ne shekolan teman jampa jampa phei taiyapoi teman nyupu ngao aopu pe mei yepolak jingne teman hayimlan to hatüo okpu shinne teman-e Bible ne jia hanghi ne jiapoi teman hatüo kia yong mei hatüo kia train ne meng ha-o she tao hatüo leppu ja ne hayimlan tang me mapu iman-o shing malak ampu nyoi jing me teman shekolan ünyei ne hatüo ki ngohyapoi teman-e mal ne tam ha-o she ünu Bible me yaphanyange iman-e iman jing future hatüo kia build ne meng ha-o she tao hatüo ki shokono ngao tam. Kalo, comment kalo, like kalo.